РСФСР халӑх артисчӗ, Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ Виктор Родионов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тата артистӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем унӑн асӑну хӑми умне чечексем хучӗҫ. Виктор Родионов Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх музыка училищине пӗтерсен Мускаври театр искусствин патшалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. Виктор Родионовпа эпир пӗрле Мускавра театр институтӗнче вӗреннӗ. 5 ҫул, ҫавӑнпа та Виктор Родионов вӑл тӗлӗнмелле артист. Халӑх ӑна тӳсме ҫук юратать. Ҫавӑнпа та Виктор сцена ҫине тухнӑ-тухман халӑх алӑ ҫупса ярать. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Халӗ те вӑл пирӗн куҫ умӗнче, асра. Чӑваш академи драма театрӗнче 40 ҫул ӗҫлесе Виктор Родионов 350 ытла сӑнар калӑпланӑ. Нарспири Тӑхтаман, Айдарти Айдар, Пушар лашӗнчи Иван нимӗн те кирлӗ мар. Унӑн сӑнарсене паян та астӑваҫҫӗ. Куракана вӑл ыррипе усал, ҫын ку тӗнчене мӗн тума килни пирки шухӑша ярать. Ӗҫтешӗсене вара паян та ӑсталӑх пусмин чи ҫӳллӗ картлашки ҫине туртӑнма хистет. Эпӗ вӑл енчен телейлӗ ҫын. Чӑваш академи драма театр пӗрремӗш профессионал артистсем вӗренсе килнӗ ҫав вӑхӑтри корифейсемпе тӗл пулнӑ ҫын, тӗл пулса юлма ӗлкӗрнӗ ҫын ҫамрӑкраххисенчен. Мана ҫамрӑк артиста вӗренсе килсессӗнех Виктор Иосифовичпала пӗр пӳлӗме хывӑнса тӑхӑнмалли гримуборныйне пӗрле кӗртсе лартнӑ. Мана, ҫамрӑк ачана, ывӑлӗ те вӑн Володя ятлӑ, мана Володенька тесе чӑкалаҫатчӗ яланах. Паллах, тата йӑнӑшмастӑп. Ҫавна та калама пултаратӑп, эсир, сӑмахран, качча тухман. Виктор Родионовӑн сассине вара республикӑра кашни ҫын пӗлнӗ. Мускав куҫҫуле ӗненмест спектакльте, калӑпӑр, Гош ун сассипе калаҫать. Виктор Родионов вырӑс фильмӗсене чӑвашла куҫарас ӗҫе хутшӑннӑ. 10 ҫул ытла Чӑваш радиора диктор пулса ӗҫленӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.